Hi everybody, welcome back to my channel. So you guys want me to react to this Payu and Rain video. That's the channel name who posted this video. I will leave the link in the description if you want to go subscribe to them and support them. By the way, I am so obsessed with Love in the Air right now. Oh my god, I'm so obsessed. I'm reacting to Love in the Air, but I'm reacting to it on my Patreon, not on my YouTube channel. If you want to watch Love in the Air with me, then please join me on my Patreon. First link in the description. I feel more comfortable there for obvious reasons. It's just I live in a very conservative country, so I feel more comfortable there. So if you want to watch my Love in the Air reactions, then please join me on my Patreon. And I also don't have any copyright issue there. I also reacted to some other series like Kin Porsche, Third Type Season 2, A Tale of Thousand Stars, Secret Crush on You. I'm also reacting to War of Why, Don't Say No the series, Not Me the series. Check out the series. So if you want to watch those series with me, then please join me on my Patreon. First link in the description. Okay, let's watch this video together. Here we go. You guys, his visuals are no joke. Do you know a better man? Because I don't know. Sorry, what? Seriously, do you know a better man? ถ้าไม่รู้วิธีเล่นกับไฟระวังไฟคอกนะไม่เป็นไรผมมี ทำไมผมต้องกลัวด้วย ดับเพลิงเอาดับเพลิงเอา Period. Oh my god, why would he ruin that moment like that? Why would he do that? ถ้าไม่รู้วิธีเล่นกับไฟระวังไฟคอกนะไม่เป็นไรผมมี ทำไมผมต้องกลัวด้วย ดับเพลิงเอาดับเพลิงเอา Oh, this scene was everything. คนรู้ไหมผมชอบอย่างหนึ่งมากเลยซีนเนี่ย A few moments later. โอเค Oh my god, did you read that? Why you hate me? เอาก็ เล่นเนี่ย Sorry, babe, I didn't notice that. หลงหน้าดูเลยนะ Oh, they're reacting to the series here. Oh, this is available on Me Mind channel. I will check it out. You guys, why? Okay, I don't use a lot of internet, so I never know what's going on the internet. หลงใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก อันนี้ ผมไม่หลงพี่คนอื่นนะ Oh my god, the way he said not really. ผมไม่หลงพี่เหมือนคนอื่นหรอกนะ ไม่หลงจะมารอ3 ชั่วโมงนะ บ้าดิไม่ได้ มีความเซิร์ง ใครจะบ้ามาดักรอพี่พายุเป็นวัน เท่อะ โหเลยพี่จะบอกอะไรให้นะ Whoa. Oh my god, I need to watch these behind the scenes videos. I mean reaction พี่ videos. วิวก็เท่ไงพี่วิวก็เท่พี่วิวเท่ที่สุดอยู่แล้วเรื่องเนี้ย They're looking so good here. ไม่ถ่ายเลยต้องฟังความรัก The captions. Did you read that? Should I run? Oh god, I'm sorry. I'm keep rewinding this video. ไม่ถ่ายเลยต้องฟัง Should I run? Stop this. อ่ะก็คือว่าเข้าใจไหมเจ้าเด็กน่ารัก โอ้ย ช้าไปแล้วนะเจ้าเด็กน่ารักสู้ๆนะเจ้าเด็กน่ารัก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 ยังไม่เดินมาอีกพี่ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นหรอก ผมเชื่อนะ ผมเชื่อ I think they reacted to every episode because this is a different episode, if I'm not wrong. ดู EP เนี่ยจะอยากมีพี่พายุเป็นของตัวเอง I agree. I ผมเชื่อ agree. ว่าทุกคนที่ดู EP เนี่ย Period says. จะอยากมีพี่พายุเป็นของตัวเอง แต่ก็
แต่ก็นั่นแหละครับ ความรักอยู่ในนั้นครับผม คนสุดท้ายหนักสุดแล้ว บรรยากาศที่เราเนี่ยได้ดูซีรีส์พร้อม They're looking so good here. ได้ดูซีรีส์พร้อมกันครับ I love น่า Rain's รักอะไรเงี้ยคือวันนั้น hair น่ะ color. น่าคือแบบ So pretty. เป็นผู้ชายที่แบบน่ารักน่า ชอบเลย น่าจิ้มเนี่ยดูแล้วเวลานางอย่างนี้เนี่ยจะเหมือนแบบเหมือนน่ารักเหมือนกระต่ายด้วยไง Aww. I'm invading their privacy now, you guys. Is that a mic? Yes, it ความรักจ is. ริงๆครับผมความรักจริง อันนี้หมายถึงพี่พายุ นั่นเด็กมาถึงใครละ ไปหนึ่งครั้งไปหนึ่งครั้ง Now that's a very important question. Ah, it's that scene, that one. Oh my god, you guys. Oh my god, I remember when I watched that. There was a scene when they were kissing and the tongue was just going places. Oh my god, I was shook when I watched that. Like they went all out with that scene. Shout out to the actors. It must be really awkward filming those scenes, but they did such an amazing job. Who is messaging me? It's 1 a.m. Like, oh my god, leave me alone. Do I look like I want to talk to someone right now? Like, I'm enjoying this video. Leave me alone. Oh, they're reacting to kissing here. The way he did. Trying to recover. Oh, this is a fan meeting. By the way, oh my god, video finished. Bitch, it just started finished already. What I was about to say is, so far, 7 episodes are out. If I'm 7 episodes, and oh my god, I loved those so much, and I'm so excited to see the second couple story. I know I'm going to enjoy that so much. I really liked this video. I really enjoyed it. Please recommend me more of their videos. I would love to watch. And again, if you want to watch Love in the Air and other series reactions with me, then please join me on my Patreon. First link in the description. I really hope you guys enjoyed this video. If you enjoyed, make sure to give this video a thumbs up and make sure to subscribe, and I will see you guys in my next video. Bye.